Diyos maray na hapon po mga tugang, maluod po sa pagpamibi kan Horacio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat tuli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasaki tuli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na hapon po mga tugang, ngunyan iyo ani kapitong Domingo sa ordinaryong panahon, isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan Logroño Batallar Family, Noymes Sariba and Family. Pasasalamat para kay Elizabeth Adornado, dulot kan Adornado Family. Pasasalamat man dulot ni Anthony Biller and Family, Maria Loren Canyo and Family,
Eva B. Liagono, Melanie Bonabal, for birthday of Maria Porcia A. Marcos, dulot kan Dolores ni Dolores Sanchez. Pasasalamat man dulot ni Ludith Meneses and family, Loridith Meneses and family, Esquivel family, for the gift of life of Euristi. Dulot kan di for the gift of life of Christy, dulot kan di Bloes family. Sa espesyal na kaagadan for healing, dulot kan sarong anonymous. For healing of Pablito, dulot kan sarong anonymous. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Antonio, Andrea Elsa, Alice, and Roberto, dulot ni Mr. and Mrs. Anthony Lodovice. Para sa kalag ni Ebolet, dulot ni Julia Amber Lostina. Para sa kalag ni Jose and Susan, and para sa kalag ni Silvestre and Paz, dulot ni Luis. Sa kalag ni Leonora, dulot kan Arsiga family. Para sa kalag ni Andrea, dulot ni Anthony Belier and family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Melanie Bonabal. Para sa gabos na kalag, dulot ni Melanie Banabal. Para sa kalag ni Judith and Lorenzo. Sa kalag ni Lorella, dulot ni Loridith Maneses and family. Para sa kalag ni Janet, dulot ni Lane Riganit. Ngunyan na Domingo, pinapailing sa to an kagayunan kan katukduan kan Diyos, inaagyat kita na isabuhay ang mga bertod lin pagkamuot, pakidumamay asin pagpatawad, na kaipuhan niya to sa satong buhay, inaalo kita na sududon ang katukduan kan Ebanghelyo para sa ikakarahay kan satong buhay. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. han kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, kasabay kan sa tuyang intensyones, pigdudulot taan Santa Misang ini para kay Pope Francis. Siyam na aldaw nang yaon sa ospital, kritikal ang kamugtakan ngunyan. Ipamiibita na bulungon siya kan mahal na Diyos, ibalik ang dating kusog. Si Pope Francis, pirming pinapabisto sa tuyaan kagurangnan si Jesus bilang lawog, pandok kan pagkaherak, the face of mercy. Tigdi sa ebanghelyo ngunyan madadangog ta na si Jesus iniimbitaran kitang makaarog sa iya that we too may be faces of mercy in the world. Punanta ang selebrasyon sa pagsiyasat kan puso. Rumdumon ining mga nakaaging aldaw kung kasuarin kita nagkulang sa pagiging mahihirakon, dai nagpatawad sa kapwa, dai naging mabuot. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa nainasa, asin sa lagang katuninongan, sa mga taong narahayan mo. Inoong maumika, inoong maumika, sinasumami, ikaw
mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na kaming danay na naghuhurop-hurop kan mga espiritual na bagay, maghimo sa tataramon asin sa gibo, kan mga nakakapaugma sa imo. Holy Keso Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang dayaday na pagmidbid asin paggalang ni David sa pinili ng Diyos. Minsan may pagkakataon na pwede niyang gadanon si Hading Saul, dai niya iniginibo, minsan padakol na mga mararaot na bagay ang ginibo laban sa iya. Pinili ni David na magtiwala sa hostisya kan kagurangnan kesa sa magtumang kihading Saul. Ang gawi na ini ni David, nagpapahiling nin tunay na pagkaherak, pagpapahalaga asin paggalang sa kabanalan nin buhay, ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Kaidtong mga aldaw, nagdumantulos si Saul sa kalangtadan nin Ziph, kaibaan 3,000 kan pinakamarahay na mga soldados nin Israel, tanganing hanapon si David. Kaya kan bangging idto, dinaog ni David sa kani Abisai, ang kampo ni Saul, asin nanumpungan ninda siyang nagkakaturog sa tahaw kan kampo. Sa may pamayuhan niya, nakatusok sa dagaan sa iyang garot. Si Abner asinan mga soldados nagkakaturog sa palibot ni Saul. Nagsabi si Abisai kay David, "Ngunya na banggi, itinaonin Diyos sa imong kamot an sa imong kaiwal. Tugote akong itadok si Saul sa daga kan sa iya man sanang garod. Saro sa ng tusok asin dai nakaipuhan uliton pa." Alagad nagsabi si David, "Dai mo siya paggadanon. Papadusahan ng God nin kagurangnan an si Isay man na gumadan sa hade na sa iyang pinili." Kaya kinuha ni David ang garod, asinan dulay. Sa may pamayuhan ni Saul, dangan naghali na sindang duwa. Mayo nin si Isay man na nakahiling o nakaaram kan nangyari. Mayo nin nagimata, tururog sindagabos, hulita pinakaturog sindang marahay nin kagurangnan. Nagbalyo si David sa kapantayan, asin nagtindog sa alitoktok kan bukid, sa sarong ligtas na lugar. Dangan kinurahawan niya ang mga soldados ni Saul, asin si Abner. Nagsimbag si David, "Uya an sa imong garod, mahal na hade. Ipakuamo sa saro kan sa imong mga katawuhan. Binabalosanin kagurangnan itong mga maimbod asin matanos. Itinao kanin kagurangnan sa sakong kamot ngunya na aldaw. Alagad dai ko ginadan, an linahidan nin kagurangnan." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo, umawonan sa iyang banal na ngaran. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang gabos niyang balaog, dai mo paglingawan. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan. Binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko iliniligtas sa lulubngan. Bebendisyonan niya ako nindanay na pagkamuot asin pagkaherak. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon ang kagurangnan asin maugayon. Maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Dai niya kita pinapadusahan, susog sa satong mga kasalan. Dai niya kita binabalusan, susog sa satong mga karatan. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kung gurano ang rayo kan sirangan sa sulnopan,
Siring manan pagrayo niya sa sato kan satong mga kasaalan. Siring na an ama naheherak sa iyang mga aki, an kagurangnan naheherak man sa mga may pagkatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ipinapailing ni San Pablo ang pagkakaiba kan enot na Adan na tinaawanin buhay, asin kanuring Adan, si Kristo na nagtataonin buhay. Ang katukdoan ni San Pablo, minapasabot sa lambang saro na sa paagi ni Kristo, ang gabos inaapodan sa panibagong buhay, na lugod pa man ang gabos mabuhay sa dalanin pagkamuot, asin kabanalan, ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, nasasabi sa kasuratan, si Adan ang enot na tawo, linalang na tinauaning buhay. Alagad, ang huring Adan, sarong espiritu na nagtataonin buhay. Bakong espiritual ang enot na minaabot, kundi ang pisikal, dangan na ang espiritual. Ang enot na Adan, hali sa daga, linalang sa alpog. Ang ikaduwang Adan, hali sa langit. Ang mga daga nun, arog sa tawo na hali sa daga. Ang mga langit nun, arog manduman sa tawong hali sa langit. Kung paanong kabaing kita kan tawo, na hali sa daga, siring man, makakabaing kita kan tawo na hali sa langit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susugki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, "Sinasabihan ko kamong mga nagdadangog sako, kamo tanindo an sa indong mga kaiwal. Gibuhan nindo nin marhay an mga nauungis sa indo. Bindisyonan nindo an mga nagmamaldisyon sa indo. Asin ipamibi nindo an mga nagpapakaraot sa indo. Kung may sumampaling sa indo sa saro nindong pisngi, ipasampaling panindo an sa ibong. Kung may mag-agaw kan sa indong alikboy, itaon nindo sagkudan bado nindo. Tawan nindo ang lambang naghahagad sa indo. Kung may magkuanin anuman na sa diri nindo, dainan nindo iyan pagbawion. Gibuhon nindo sa iba, ang buot nindong gibuhon ninda sa indo. Kung ang mga namumuot sana sa indo, ang namumuotan nindo, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kung ang nagigibo sana nin marhay sa indo, ang gigibuhan nindo nin marhay, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagigibo man kaiyan. Kung ang mga tao sanang pinaglalauman nindong makakabayad, ang pauutangon nindo, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagpapautang man sa parakasala sa paglaom na sinda makakabayad. Bakong arog kaiyan, kundi kamo tan nindo an sa indong mga kaiwal, asin gibuhan nindo sinda nin marhay. Magpasubli kamo na dai naghahalat nin balos. Kun iyan ang gibuhon nindo, magkakaigwa kamong dakulang balos.
Asin magiging mga aki kamo kan kahuruhalang kawi. Huli tamarahayon siya sa mga mayo nin utang na buot, asin sa mga makasadiri. Magin mahiherakon kamo, siring kan sa indong ama na mahiherakon. Dai kamo maghukom sa indong kapwa, asin dai man kamo huhukuman kan Dios. Dai kamo magkundinar, asin dai man kamo kukundinaron kan Dios. Magpatawad kamo, asin papatawadon man kamo kan Dios. Magtao kamo, asin tatawan man kamo kan Dios, tamang takad, dasok, yinugyog, asin nagsusupay, an itatao niya sa indo. Kung ano ang sukol na ginamit nindo, iyuman ang sukol na gagamiton sa indo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Ano pong ginigibo nindo sa mga tawong nagkasala laban sa indo o nakakulog sa indo? Halimbawa, so amigong inaasahan mong presente sa mga momentong kaipuhan mo siya, mayo siya, pinagtrayduran ka pa. O halimbawa, so katrabaho mo, pinasukgan ka sa atubang kan iba panindong mga katrabaho, pigpapakaraot ka, may nagngingisi, sisay daw ang iniisip niyang katrabaho. O siguro igwa kang kapamilya na nakakulog sa imong maray, haros da imo na kayang patawadon. What do you do with these people? How do you deal with them? Ang kinaban po, tinutukdoan kita kung anong gigibuhon. The world tells us, dai pwede yan. Dai pwede na magtugot ka na dai makabalus sa tawong iyan. Balusan mo, lintik lang ang walang ganti. Maisugon, ano po? And such is the approach of the world. Masiramon da po ang pagmati pag nakabalus ka sa kaiwal, nang gigigil ka pati, garo mo tuukon. Masiram na nakabalus. Pero ano man po ng God, ang naitatabang, pag naggigibo kita nin maraot, bilang balos sa karatan na inako ta, what do we gain when we hurt the people who hurt us? Igwa daw na itabang iyan, bakong pag ginibo ta iyan, nagrararom lugod ang lugad, bako lang lugad kan kinulgan mo, pati ika, ang lugad na nakulugan sa imo, nagrararom lugod. Bakong napipreso lugod kita sa emosyon, sa dagit. Minsan pag hinapot mo, natanga ni dagit ka sa tawong iyan. Ay inda, basta haloy na ito. Di mo naman tanda, pero dagit ka pa. Magayon po ining nadangog tang istorya, digdi sa first reading, manungod po ini ki David, asin ki King Saul. Aram po nindo, ining si Hadeng Saul, hinahunting niya ining solterong si David dahil ang paghiling niya kay David, a threat, banta sa trono kan Hade. Asin aram tapo an ending kan istoryang ini. Sa katapos-tapusi, magiging Hade man talaga si David. Pero daita mo na ipi-preempt ang istorya. Digdingo na kita sa hinahunting ngo na siya kan Hadeng si Saul. Mayo pong ginibong maraot si David for context. Ang tanging sala ni David, matibayon po siya. Araman nindo ang istorya ni David saka ni Goliath. Hangaon na maray ang mga tawo ki David. Ang paghiling sa iya, garumati ni idol. Guwapo, makisig, pag nakikilaban pirminggana, ay day pwede. Saro lang ang hadi, saro lang dapat ang guwapo digdi sa kahadian na ini. Kaya pinag-iinitan siya kan hadi, hinahunting ining si David. Sarong aldaw, mantang naka-encamp si Hadeng Saul, pati ang sa iyang soldados, pasikreto pong nakalaog si David duman sa kampo, tururog ang mga tao. Nahiling ni David, ang Hadeng si Saul, nakahigda, nagtuturog. Garo soap opera. Ano po garo Netflix? Kamu po, pag nahiling nindo, ang kaiwal nindong turog, so nang api sa imo, nang duhagi sa imo,
pwede ko tanggadanon ni David an hade duman mismo. David had every reason to kill King Saul. Yaon po duman sa pamayuhan kan hade an king's spear o garod. Simbolo po yan kan sa iyang otoridad. May kaiba si David. Sabi kan kaiba niya, ano pa di, tusukon ko. Itadok ko, sabi kan first reading, saro sana, day kay puhan otrohon, tigbak yan. Imbis pong kulgan ni David, si Hadeng Saul, imbis na magbalos kan pang-aapi sa iya, aram pong ginibo ni David, aram nindo, kinuan niya ang garod, nagluwas, nagduman sa halangkaw na lugar, nagkurahaw, kapot niya, sugarod kan hade, simbolo kan otoridad. Sabi niya, Hadeng Saul, ngunya na aldaw, binugtak kan mahal na Diyos sa kamot ko ang buhay mo. Pero daita ka kinulgan. Why did he do this? Dahil minimidbid po ni David ang hade. For context, si Saul, pinili po ini kan mahal na Diyos. He was chosen, anointed to be king. Sa takot ni David sa mahal na Diyos, sabi niya, kung kulgan ko ining pinili kan Diyos, baka ako lugod ang balsan kan Diyos. David is teaching us something here. First, restraint. Pagpugol na maggibunin karatan. Dangan ikaduwa, not to place justice in our own hands. Tugutan ang Diyos na magbalos para sa imo. God will deliver justice for you. Yan man po ang tinutukdo sa tuya ni Jesus, na dai magbalos sa kalaban, pero bako lang yan. Jesus in the gospel teaches us to go beyond that. Si Jesus po nagtutukdo sa tuya na dai sa napaglikayan o iwasan ang pagbalos sa kaiwal, kundi, sabi ni Jesus, bako lang to avoid revenge, kundi maggibo kanin karahayan para sa mga tawong nakakulog sa imo. Sabi niya, love your enemies. Garo masakit po iyan. Ano po? Paano kamo tan ang kaiwal na nahiling mo pa sa nangani, nang gagalaiti ka na? Ang pupuro niya pa sana, abo mo nang mahiling. But what the Lord is telling us here is not a suggestion. It is a command. Sabi ni Jesus, be merciful just as your Father is merciful. Ulitin ta daw po, be merciful just as your Father is merciful. Pakihiling daw po ang kataid mo kung mukhang merciful naman yan. Sabi ni Jesus, kung ang satuyang Diyos Ama sa langit mahihirakon, dapat kitang mga aki niya mahihirakon man. Dahil po sinasabi na absweltohon ta na sana ang mga may sala. Pabayain na lugod yang nagkasala na iyan. Bako pong arog ka iyan. Mercy does not cancel out justice. In fact, yaon man giraray ang hustisya, they work together. God is mercy, God is also justice. Dahil man po madudulagan ang hustisya, magkaiba po yan. But what Jesus is teaching us about mercy is this: to break the cycle of evil. Ining paulit-ulit na pagpasakan karatan, na pag narautan ka, nakulugan ka, gigibuhon mo man sa iba, and it keeps on going, this vicious cycle of hurt and pain and rejection. Bakong pinatawad po ni Jesus ang mga nagpako sa iya sa krus? Bakong kita man, naghahagad man yung tawad sa Diyos, kada bes na nahuhulog kita, pero pag kita hinahagadan nin tawad kan kapwa, marani sa to masabi, sorry na, patawadan na ako. Ikaman sumaisog, no! Data ka pa, patawadon. May sugon. Kung magmaimot kita sa pagpagtaonin kapatawadan, garo kita sa mga daiman nakilimos sa Diyos nin pagpapatawad. Ang imbitasyon po sa tuya, maghinguwa na makaarog ki Jesus. Jesus, Pope Francis tells us, is the face of mercy. And if we are imitating Jesus, lugod kita man, maging panalmingan kan pagkaherak na iyan sa kinakban. Lugod makaarog kita ki Jesus, asin kusog buot na magsabi, I will not inflict the same pain inflicted upon me. Bako dahil nakulgan ako, mangkukulog man ako,
Bako dahil inabuso ako, mga abuso man ako. Bako dahil pagmati ko, day ako namutan sa pamilya, ipapasa ko man sa mga aki ko. I will break the cycle of evil. Evil stops with me. Ulitin ta daw po. Evil stops with me. Kung nakulugan ako, mapundo na inis ako. Dai ko na iniipapasa sa iba, mayo ng ibang makukulugan, ako ang huring makukulgan. Evil stops with me. That is mercy. Igwang mga tawong hinahangaan ta, dahil kan sa indang pagiging mahihirakon, asin mapagpatawad. Kan May 13, 1981, fiesta po kan Our Lady of Fatima, ang satuyang Santo Papa, si Pope John Paul II. Kanal daw pong ito, May 13, 1981, yaon siya duman sa St. Peter's Square. It was a Wednesday. Kada Miyerkules po ang Santo Papa, yaon sa Pope Mobile, nag-iikot sa St. Peter's Square, greeting and blessing pilgrims. Dangan, bigla-bigla po, binadil si Pope John Paul, nin sarong lalaki na angaran Mehmet Ali Agca. 4 na beses na binadil ang Santo Papa. The Pope was critically wounded, but he was able to survive after emergency surgery. Haram po nindo sa batas kan simbahan, sa canon law, bawal pong kulgan ang Santo Papa, even physically. Kan makusog na si Pope John Paul, kan nakabangon na hali sa higdaan, pwede ko ta na baga na hagadon niya bilang pinakalangkaw na opisyal kan simbahan, hagadon sa mga otoridad na padusahan nin makuri itong nakabadil sa iya. Pero dai po yan ginibo ni Pope John Paul. Dai siya nagtugot na maubos siya kan dagit niya dahil ano man ang makukuan niya. Imbes, sarong aldaw kan makusog na siya, hinanap niya so lalaking nakabadil sa iya. Nagduman sa prisuhan, nagrani ki Mehmet Ali Agca, kinaputan ang kamot. Pag uli nindo, you can find that on the internet. Look for the image of John Paul II and Mehmet Ali Agca. This is one of the most powerful photos in the world, in history. Ang Santo Papang binadil, kinakaputan ang kamot kan lalaking nagbadil sa iya. And in that moment, pinatawad po ni Pope John Paul ining si Mehmet Ali Agca. And later on, tinabangan niya pa na makalaya ang tawong ini. He lived as a free man after that. John Paul was merciful. Si Saint Josephine Bakhita, namundag kan 1869, duman sa Sudan, sa Northeast Africa. Ini pong si Saint Josephine, kanan edad niya 7 or 8 years old, kinidnap po siya nin mga slave traders. Kaya ito pong panahon, lakop pang marahay ang slavery and slave trade duman sa Sudan sa kaiba pang partikan Africa. Ining si Josephine po, paulit-ulit na ipinabakal na garo commodity, human trafficking. Paulit-ulit na ipinabakal, nagtios nin brutal sa mga kamot nin manlain-lain na amo. Sarong aldaw na bakal po si Josephine nin sarong Italian diplomat. And the selling stopped. Si Josephine hinatod sa sarong pamilya, na ining pamilya ipinagkatiwala man siya sa mga madreng Canossian duman sa Venice, sa Italy. Duman po sa kumbento, for the first time, naging malaya ang uripon na si Josephine. For the first time, she realized that she was free. Namidbidan niya ang katolikong pagtubod, namidbidan niya ang satuyang kagurangnan si Jesucristo, and she became a nun, a sister, naging madre. As in, imbis po na madagit sa mga tawong ng api, ng duhagi sa iya, sabi niya, kung mahiling ko giraray ang mga slave trader na nagkidnap sa kuya kan aki pa ako, maluhod ako sa atubang ninda, hahadukan ko han sa indang kamot. Dahil sa inda, namidbidan ko si Jesus.
namidbidan ko ang tunay na kalayaan. Josephine was merciful. Sabi ni San Pablo, digdi sa second reading, kung para kita kay Kristo, if we belong to Christ, we must not live on human instinct alone. Di po kita mabuhay susug sa nakan emosyon na dahil iyong namatian mo, iyong mananggigibuhon mo sa kapwa. Kundi, sabi ni San Pablo, mabuhay kita sa pagkaherak kan Diyos. Again, mercy does not erase justice. Yaon an hustisya. But mercy keeps us from being consumed by anger. Masabi ang kinaban, maluyahon ka man, nahirak ka duman. Bako pong kaluyahan ang pagkahirak. Ang pagiging mahihirakon, naghahatod sa tuya na maging kaagid ni Kristo. Whenever we are merciful, we become like Jesus. Kaya mga tugang, sa masunod na makulugan ka, sa masunod na may mang-api sa imo, halatngo na, magpundo, magsilensyo, do not react just yet. Haputunan sa diri. Will my response bring more harm or more peace? Pag kinulgan ko ba ini bilang balos, anong naitabang ka ini sa sitwasyon? Anong makuko ako kung lugadan ko man ang kapwa kong nang lugad sa kuya? Bako pong kaluyahan ang pagiging mahihirakon. Makusog ang tawong mahihirakon dahil kaya niyang magpugol kan emosyon. It takes a lot more courage to forgive people than to take revenge. Mas matapang ang taong hindi naghihiganti. Ipamibita po sa misang ini na lugod makaarog kita ki Jesus. May we become reflections of the face of mercy. Tindog po kita. Simbaguntaan tataramon kan Dios sa paaginin pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako, Tutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asinuli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pano nin paglaom, magdulok kita sa satuyang mahihirakon na Diyos Ama. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa daga, magdanay na buhay, na panalmingan kan kapatawadan asin pagmakulog ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing makanuod kitang magpamibi para sa mga nagkulog sa to, asin sa satuyang pamilya, o nagdaranin anuman nakasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa tahaw nin satuyang mga pagsakit, masabutan niya to ang mga pagsakit nin satuyang kapwa, asin magkamit kita kan kaugmahan asin katuninungan ni Kristo, dangan eheras ini sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing huli kan sa tuyang pagmakulog, magdanay na buhay ang paglaom sa puso nin mga nagehelang, mga maedad na asin mga pinabayaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinakban, magkamit kan premyo nin buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa hilom, rumdumuntaan sa tong mga pangangaipong personal, pati ang mga tawong pinangako ta na ipagpapangadji. O Diyos na mahihirakon, nagpapasalamat kami sa imo sa kapatawadan na tinaumo sa mo, hulikan aki mo. Tabangi man kaming magin mapagpatawad sa samuyang kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nag-uutob kan sa imong mga misteryo sa mga paglingkod na dapat sa imo, nakikimaherak na naghahagad sa imo, na an idinudulot mi sa paggalang kan kamurawayan mo, sa kaligtasan, magpauswag sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo an kinaban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, an namutan mo sa imong aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi, huli kandai pagka makinuyog-kuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan gabus na Angeles sa Sin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod sa rabay na nag-aawit. Ang kagurangnan
Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passioni voluntarii et traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Ang pagkagandang mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sa tunay ka Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco. Kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo. Kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa mong patron, gabos na santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwang makaarog sa satuyang maestro, pamibiuntaan pamibi na itinukdo niya. pagbanalo
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong pariligtas na si Jesucristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon na. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. naghihinguwang magin mapagpatawad, tauwan taan kada saro nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kang kinabang. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kang kinabang. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kang kinabang. Tawi kami, min katuninongan. Uya si Jesucristo, an pandok kan pagkaherak kan Dios. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Tinapay na banal, binaak para sa mugabos, ikan arak na banal. Itinaos sa mugabos, inuunin buhay. Jesus nagkagurang ikan sa muyang paglaon, ikan kakanon sa langit ikan, pagkakala kami kagurang na, ikan tinapay na banal, binaak para sa mugabos, ikan arak na banal, itinaos sa mugabos, inuunin buhay. Jesus nagkagurang ikan ang paratan kadikloman, tiripon ngunyan pananong panwan, sa bangkete ni pagkamon, ikan tinapay na banal, binaak para sa mugabos, ikan araw na banal, itinaos sa mugabos, inuunin buhay. Christ, sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon kan an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa god paman,
An biyaya ka nobileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos, sa saimo sa moyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan na mimibi kami, warasan na an mga panuga na inako mingunyan, an bunga kaiyan, makamtan milugod, huli kaining mga misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ni ikaduwang kolekta para po ini sa tada asin opos Sancti Petri. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 32,599 pesos and 95 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ni misa, nag-abot po sa 3,854 pesos and 20 centavos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot man po sa 11,824 pesos and 60 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Sa maabot na Marso 3, sagkod 5, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niyatong girumtumon. Sa Marso 5, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Sa maawot po mag-donate kan mga lumang palaspas, makidara na lang po sa satong parokya. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan satong parokya. Iniimbitaran man po ang gabos na mauot bagintra sa sarong bangging pag-urugma, ang Katiwala 1008 Community, magkakaigwa po nin Katiwala Dinner for a Cause and Post-Valentine's Ball sa maabot na Pebrero 28, 2025 sa Albay Astrodome. Asin ang ticket available po sa opisina kan satong parokya. Iniimbitaran po ang gabos na mag-atender sa saro na pinakadakulang Catholic Praise and Worship Concert kan Live Loud Tour Bicol sa maabot na Marso 15, 2025 sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR, Legazpi City sa oras na alas 4 nin hapon. Ini pupunan nin banal na misa asin susundan kisarong banggi nin karantahan asin pag-umaw sa Diyos. Makakakuha po kita nin concert pass sa kantidad na 500 pesos, 300 pesos asin 150 pesos. Hanapon na lang po si Brother Martin o mag-apod sa 0917-112-8183. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 5,000 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos, 200 pesos, 100 pesos, Jep Togores 300 pesos, Yoli Maligat and Family 500 pesos, Abion Family 400 pesos, Diyos mabalos po. Dagdag na anunsyo, iyo po ini ang ikaduwang Domingo nin pagtawag sa 5 tugang tapo na oordinan. Inot si Reverend Mark Austin Belardo Tuazon, kan Quasay Parish of St. John the 23rd, Batang, Ligao City. Oordinan po bilang padi sa March 25, duman po sa simbahan kan Ligao sa sentro. Dangan ang 40 seminarista o ordinan bilang diakono sa April 17, dyan po sa Albay Cathedral sa Chrism Mass. Si Seminarian John Luke Anas Andes, kan Parish of Our Lady of Salvation, Piuduran, Albay. Si Seminarian Jomar Cal Banyas, kan Parish of St. Raphael, Pantao, Libon, Albay.
Ikatulo, si Seminarian Mark Joseph Abinal Calbelo, kan Parish of Our Lady of Guadalupe, kan Lidong Pulangi Albay. Asin si Seminarian Hil Lola Odiver Jr., kan Parish of Our Lady of the Assumption, Ginubatan Albay. Kung midbid po nindo ang 5 ini, dangan may aram kamong magiging kaulangan sa ordinasyon, dai po magduwa-duwang ipaisi sa satuyang opisina. Pakisabay man po sinda sa pangadji, mantang nagpipreparar sinda sa indang ordinasyon. Salamat man po sa mga lingkod kan simbahan, pati po sa tuyang online community, asin sa indo po gabos sa aktibong pagpartisipar. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asid sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin panalmingan kan pagkaherak kan Dios. Salamat sa Diyos.